Je suis sûr aql-iken ad tverifyim. Aw kan wi-d-ittceggiɛen ukk les messages di Facebook, anwa waki, anwa. De toute façon, ki ken-ikelxen. A wen-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen, u ncallah yekkes-awen rritem-nni n Remḍan. Wa profitiɣ ad sen-iniɣ kulci mebruk i wigaden i d-iwwin lbak. Wigaden ur t-id-iwwin ara, c'est pas la fin du monde, ad s-tɛawdem l'année prochaine. Et puis de toute façon, ad tesɛeddim les vacances, ad tuɣalem ad tettum. Yah. Est-ce que tettruḥum kenwi ar les vacances? Zeɛma ça existe ɣur-neɣ? Wissen. Nekkini, ma sleɣ le mot les vacances, ttimaginiɣ-d la plage, timeɣriwin, tuffɣiwin, les activités, ccḍeḥ, zwit, rwit. Mais, entre nekkni akked nutni, il y a une grande différence. La preuve, nutni. U nekkni. A nutni. Nekkni. Waḥeq Rebbi ara s-tiniḍ d lmund nniḍen. Nekkini, personnellement, ma bɣuɣ ad ruḥeɣ ɣer lebḥer, c'est tout un projet. Ad kkreɣ ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ad heggiɣ iman-iw. Asandwich-nni s les frites, s ṭumaṭic, s mayonnaise, i ttheggi yemma. Ad ffɣeɣ, ad ruḥeɣ ɣer l'arrêt-nni anda akken i ttarkabeɣ. Ulac transport. Donc, obligé ad xedmeɣ le stop. U yerna ma ulac, ma ulac, ma ulac la circulation, ttawḍeɣ ɣef 11. Les plages-nneɣ nekkni, mačči d les plages, d le pays des merveilles. Ad tafeḍ deg-s kullec. Les scientifiques, les top modèles, les sportifs, les intellectuels. D'ailleurs, mazal ur fhimeɣ ara kra n lecɣal. Wid yettarran ljal, ad iqqim ad t-issalay yiwet yiwet pendant une demi-heure, umbeɛd ad iruḥ ad ikcem s aman. Ayɣer? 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 Oh, wigad yettarran ddellaɛ daxel n ṛṛmel. Ayɣer? Ayɣer? I wid i ixeddmen zzit uzemmur, ṭumaṭic, zzariɛa n ṭumaṭic, ad txemmen ukli daki, ad s-rnun cwiṭ n lmelḥ daki, ad t-rnun ukk akka da, ad rnun da. Ayen? Ayɣer? Wigad yettlusun akalṣun s ibaskiḍen. Ayɣer? Ayɣer? Heureusement, ur ttruḥuɣ ara kul ass ar lebḥer. Nekk akked weltma nesɛedday ussan-nneɣ akka. Nekkini. Mmet akaki, mmet, mmet ata. Nettat. Twalaḍ, nekkini ma ruḥeɣ les vacances, je te jure. Nekkini. Asma a criki, wellah alamma teɛǧeb-iyi-d fort amek i tɛedda la dernière fois di lebḥer. Aya ad s-nɛawed, ad nbuji akka cwiya, ɛeddi-d ar ɣur-i s axxam ad k-ttṛajuɣ. Ok, balak, aya bye. Nettat! Non, de toute façon, nekkini nniɣ-as, je vais les acheter ce soir, hein. Nekkini? Nettat. Ah, tu vas passer. Ah, tu passes chez moi, s'il te plaît, hein. Nekkini. Nettat. Kfan les vacances, ur ruḥeɣ ara même pas. Là, j'ai rien foutu. Ɣilas! Allez! Heureusement, mačči akk tullas am weltma. Atan ihi tekfa la vidéo, ssarameɣ ur tqileɣ ara fell-awen, u ncallah teɛǧeb-awen. Wi semḥen ṣḥab n Facebook, wigad umi akken i kelxeɣ seg-lina. Par contre, sɛiɣ une question i ṣḥab n Facebook akked YouTube. Anda ara tesɛeddim kunwi les vacances? Ah, ah, ur ttṛipundit ara. Répondit-iyi-d par commentaire. Ahni d-afeɣ après, ah. Ciao. Ur tettut ara les j'aime akked les partages, hein? A Ɣilas! Attends! Tella yiwet teqcict Remḍan-agi iɛeddan, teffeɣ mebla lmakiyaj. Wwin-tt ad tesɛeddi l'armée. Yiwen icɛel agaru, idimari. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa. Illa yiwen iṛebba leḥnac. Mmuten-as.